si normalna. Izvali tebe. Ika, isključila sam jedino što sam isključila tu danas, što se ti sprdala ispred. Ovo ovdje, a zadala sam peću tamo. Što sam ja ovdje loša rekla? Rekla sam samo da se 5 mjeseci računa kao da smo godinu dana napoju. Pa ja sam ovdje 5 mjeseci rekao. Čemu ti pričaš, što tako ti u svojoj glavi kapiraš? Ja komentarišam tu pred njima da meni čuli kako sam ja ovdje 5 mjeseci. Ma ko pričao sa vezu, ti si se istripovala, devojko, ja te pričam. Rekao, 5 mjeseci smo ovdje. Zamisli kako blejmo po ceo dan, evo pitaj Mini kako je sa Jacksonom kad je blejala ceo dan. Ali ja i ti blejmo po ceo dan, to ne znači da smo ti i ja u vezi. I ti od početka kad smo ušli da te pričamo. Ma neću da prestane pričamo da raspravim bez o tome, da jasno reći. To što ti u tvojoj glavi kapiraš neke za stvari, to je tvoj problem. Ja vrlo dobro znam što sam pričao. I u kom kontekstu da blejmo non stop da smo nerazvojni. U tom kontekstu sam pričala. A kako su ljudi napoli makar razvoju da odu do prodavnice, negdje mi ovdje nema gdje da pobjegnemo jedno drugo. A šta sliš kod ove taj draža? To što ti...